يا أيها الذين آمنوا كونوا أنصار الله. Дукха хьадисаш да Къуръанагахь даьккха. ТӀаккха къаьстта из Къуръан, цунца Ӏамал еш йола сезон оал-кх Ӏарбаша. Мавсим оал цох, موسم الخير، موسم القرآن. Цу Къуръана сезон я мархий бутт. ХӀана аьлча цу мархий бутт Ӏодессад из. Шин тайпара дессад Къуръан мархий бутт. Эггара хьалха Лавхьул-Махьфузера, Лавхьул-Махьфуз хӀама хой вайна, фуд, массадола хӀама АллахӀа дӀаяздаь дола лавхь да из, илг да из, доккха, АллахӀ ше воацар, сая ваг воацаш, иштта доккха. Цу Лавхьул-Махьфузера хьаийца цу тӀера Жабраил малайкас, Дала амар даь. Байтул-Ӏизза, сийлен цӀа, сийлен фусам, сийлен моттиг аьнна, дунен сигала, вай дуне, вайна лакхе йолаш йола сигала, эггара лохера сигала. Цига уж Ӏогалденнад из. Лайлатул-Къадр бетта, Лайлатул-Къадр бийсан мархий бетта Ӏогалденнад из. БӀарчча ший долча беса. Цига уж Ӏодиллад цо из. Цигачара 22 шу совгӀа, Элчан 22 шера совгӀа, 23 шу гарга хьакхихьад Жабраил малайко Къуръан. Цу Дала шийга амар даьча беса цу юкъе. ХӀанз вайна йовзаш йола порядках доацаш. Дехьара, масала, эггара хьалха дессар: «اقرأ باسم ربك الذي خلق». Из да. Эггара тӀехьара дессар: «واتقوا يوما ترجعون فيه إلى الله ثم توفى كل نفس ما كسبت وهم لا يظلمون». Суратул-Бакъара доагӀаш дола из аят да. Дала шийга аьннача беса, дехьара, сехьара ший моттигашка хьежжа, цхьацца случаешка хьежжа, денна хаттарашка хьежжа, нийсъенна цхьацца дӀа гӀазот дале, кхыдар дале, событешка хьежжа, из цхьа аят дале, дукхагӀа дале, е бӀарчча сураташ дале Ӏокхихьад. ТӀаккха эггара хьалха из «اقرأ باسم ربك الذي خلق», уж аяташ, пхи аят, Суратул-Ӏалакъ сурата хьалхашкара, уж пхи аят доссадар Лайлатул-Къадр бийсан хиннад. ТӀаккха шозза хул из тӀаккха. Лайлатул-Къадр бийса мархий бетта йоагӀалга хӀама хой вайна. Лайлатул-Къадр бийсан цу Лавхьул-Махьфузера деррига бӀарчча долча беса хьаийца Байтул-Ӏиззате из Къуръан Ӏодоссадар Лайлатул-Къадр бийсан мархий бетта хиннад. Цигачара эггара хьалха Элчан десса «اقرأ باسم ربك الذي» яха цу хьалхашка уж пхи аят Ӏодоссадар Лайлатул-Къадр бийса мархий бетта хиннад. Цудухьа Дала йоах, вайна массанена довзаш долча суратагахь: «إنا أنزلناه في ليلة القدر», оаха Лайлатул-Къадр бийсан доссадаьд из, йоах Дала. Цхьаькханахьа йоах Дала: «شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان». Ер мархий бутт Дала шийна чу Къуръан доссадаь бутт ба ер, нах нийсбеш, «وبينات», белгалонаш йолаш, «من الهدى», нийсача хӀамах, нах нийсбеш долча хӀамах, «والفرقان», бакъдари, харцдари, дикадари, водари къоастадеш долча хӀаманах белгалонаш йолаш дола Къуръан укх мархий бутт доссадаьд оаха, йоах. Цудухьа мархий бутт Къуръан дешаш йола ха я. Ӏайшата йоах сахьихь долча хьадисагахь: «كان رسول الله أجود الناس بالخير». Пайхамар, صلى الله عليه وسلم, дикача хӀаманца эггара тӀех камаьрша вар из, йоах, наха юкъера. То есть дика хӀама хьаде, дика хӀама хьадарца камаьрша волаш, цу хӀамах сакхувш вар из, йоах, цу хӀамах сутара вар из, йоах, вӀалла саг воацача беса. «وكان أجود ما يكون في رمضان». Бакъда, йоах, эггара камаьршагӀа, дика хӀама хьадарца эггара камаьршагӀа мархий бетта хулар из, йоах. «حين يلقاه جبريل», Жабраил малайк цунца вӀашагӀдетталуча хана. «وكان جبريل يلقاه في كل ليلة من رمضان فيدارسه القرآن». А Жабраил малайк хӀара бийсан мархий бутт доагӀар, йоах, пайхамар волча. ХӀара бийсан вӀашагӀдетталора из, йоах. Пайхамари Жабраил малайки, Даьла салам хилда царна, хӀара бийсан мархий бетта вӀашагӀбетталора уж. «فيدارسه القرآن», Къуръан хьехар цо, йоах. Элчано, صلى الله عليه وسلم, ал-Ӏард оал цох, Ӏард яхар фу яхар да аьлча, цаӀ хьехаш ва, цаӀ дешаш ва, учитель ва, ученик ва. ТӀаккха хьалха хьийха хӀама дий, Ӏодешал оал-кх, да, Къуръан Ӏомадеш наха хов из. Хьалха Ӏодийша сураташ, хӀамаш Ӏодешийта хьона, жижаш Ӏодешийта, цо ладувгӀ, проверять ду цо. Из морге Элчано Ӏодешаш хиннад Жабраил малайк, Жабраил малайк ладувгӀаш хиннад. ТӀаккха йоах Ӏайшатас: «فلرسول الله حين يلقاه جبريل أجود بالخير من الريح المرسلة». Из Жабраил малайк шийца вӀашагӀдетталуш, из мархий бутт хьакхаьчачул тӀехьагӀа, дикача хӀаманца камаьрша ма хулар пайхамар, йоах, дӀа мукх бита дӀахийца мух бий, цу мухал камаьрша ма хулар из, йоах цо. Цхьа сиха бодаш бола мух бий, цул камаьрша хулар из, йоах. ТӀаккха цу хьадисах хов, Жабраил малайк къаьстта мархий бетта, укх шера боагӀаш бола 12 бетта юкъе, цу мархий бетта Ӏо а дусаш, хӀара бийсан доагӀа-доагӀаш пайхамар волча, Даьла амарца мара кхы мича доагӀа из, из Къуръан Элчанга Ӏодешдеш хиннад цо. Цох хьахов къаьстта Къуръан, мархий бетта Къуръанаца Ӏамал яр езагӀа йола Ӏамалех Ӏамал из йолга. يا أيها الذين آمنوا كونوا أنصار الله.